Estamos ya live. YouTube. ¿Sí? Okay. Buenas tardes, mis hermanos. Goedemiddag, broeders en Mis zusters. hermanos todos. También unas buenas tardes a nuestros hermanos y amigos que nos siguen a través del YouTube. Eens gelijk voor de broeders en zusters die ons volgen online. Quiero darle un cordial saludo a los hermanos José y Ricardo, que también nos siguen a través del YouTube. In speciaal onze broeder Ricardo en José die ons ook volgen via YouTube. Sí. Vamos a tener una palabra de oración. We zullen in gebed gaan. Sí. Ahora. Padre Celestial, Lieve Vader in de hemel, te damos gracias por tu amor y tu misericordia. we danken u voor uw liefde en voor uw genade. Te damos gracias por tu santo sábado, We danken u voor uw heilige Sabbat, que podemos todavía aquí en plena libertad disfrutar de ella. die we tot nu toe nog vrij kunnen vieren. Por favor, te ruego, Señor, Heer, ik smeek u que nos guíes con tu Santo Espíritu, dat u ons mag leiden met uw heilige geest. que todo lo que hablemos aquí Dat alles wat we spreken hier no sea de nosotras, niet vanuit ons komt, sino de tu Santo Espíritu. maar van uw heilige geest. Te lo rogamos y te lo agradecemos en el nombre del Señor Jesús. Dit smeken we en danken we u in de naam van Jezus Christus. Amen. Amén. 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 Het is een beetje lang. Dan komt hij rond. ¿Cuántos de nosotros estamos preparados para la venida del Señor Jesús? Hoeveel van ons zijn voorbereid voor de wederkomst van de Heer? ¿Estamos preparados? Zijn we voorbereid? ¿O nos estamos apenas preparando? Of zijn we bijna aan het voorbereiden? ¿O no estamos totalmente Of preparados? zijn we helemaal niet voorbereid? Ay, ay, hermanitos, lo que está pasando en este mundo ahora Broeders en zussen, wat in deze tijd gebeurt, es para ponernos a prepararnos, is om ons voor te bereiden. es para ponernos a acercarnos más al Señor Jesús, Is om dichter bij God te komen. para hacer una renovación espiritual, Om een vernieuwing, een geestelijke vernieuwing te hebben. para esto también, como dice, ver nuestra condición espiritual. Om onze geestelijke staat in te zien. Al pensar en la segunda venida de Cristo, Als we denken aan de wederkomst van Jezus Christus, muchos lo consideran como un evento al futuro. velen zien het als iets van voor de toekomst. Desafortunadamente, Maar helaas, al estar principalmente interesado en lo que va a suceder omdat we geïnteresseerd zijn in wat gaat gebeuren y cuándo, en wanneer, los adventistas han ignorado frecuentemente hebben de Adventisten regelmatig genegeerd cómo la dimensión espiritual de estos eventos deberían afectar la manera en que vivimos hoy. hoe de gebeurtenissen die op dit moment op heden gebeuren effect op ons hebben. ¿Nos está afectando lo que está pasando en Irán? Heeft het een effect op ons wat er gebeurt in Iran? ¿Qué hacen nosotros? Wat gebeurt er in ons? Nos está poniendo alerta. Het maakt ons alert, waakzaam. Porque, ¿qué pasó? Son profecías. Want wat is het? Het zijn profetieën. ¿Qué dijo el Señor Jesús en Mateo 24? Wat heeft de Heer gezegd in Matthäus 24? Cuando oigan rumores de guerras, Wanneer jullie gemoer horen van oorlogen, que va a haber pestilencia, ziektes, que no va a haber más amor, dat er geen liefde zal zijn, que todo el mundo va a estar más egoístas, dat iedereen egoïstischer zal zijn, que los padres no respetarán a los hijos, dat de vaders hun kinderen niet zouden respecteren, y los hijos tampoco a los padres. en andersom dus ook. Entonces ya tenemos que ya estar, entonces ver que la venida del Señor Jesús está cerca. Dus dan moeten we extra alert zijn dat de wederkomst van de Heer nabij is.
Aunque es bueno entender los eventos finales, Ondanks dat het ook goed is om de eindgebeurtenis te horen, esto no es lo más importante. is dit niet het allerbelangrijkste. Pues esos eventos van a tener un significado en nosotros, De gebeurtenissen zal een betekenis in ons hebben, pero si no comprendemos su implicación espiritual, de nada nos sirve. maar als we het geestelijk niet begrijpen, dan heeft het geen nut. La hermana G. de White nos exhorta a buscar y entender los principios. De zuster Ellen White adviseert ons, of eigenlijk roept ze ons, dat wij Buscar y entender we los moeten principios. het opzoeken en begrijpen wat deze gebeurtenissen betekenen. Que se halla en el centro del conflicto del bien y el mal. Dus wat het conflict is tussen het goede en het slechte. Nosotros estamos sí viendo lo que está pasando entre el enemigo y Dios, Zien we wat er gebeurt tussen God en de vijand? la lucha que hay por De- nuestras almas. De strijd die er is voor onze zielen. Todos los días tenemos luchas, We hebben elke dag een nieuwe strijd. luchas espirituales, Geestelijke strijd. de cómo no enojarme más, Hoe het niet meer kwaad wordt. de no perder la paciencia, Dat ik mijn geduld niet verlies. de tener todos los días una devoción con Cristo, Dat ik elke dag een wijding heb met de Heer. tener tiempo para el estudio, la palabra de Dios, Dat ik tijd heb om het woord van de Heer te bestuderen. tiempo para compartir el mensaje con otras personas, Tijd om het woord van de Heer te delen met anderen. tiempo para edificar mi vida espiritual sobre Cristo. Tijd om mijn geestelijke leven te laten vergroeien in Christus. En este mundo que vivimos, In deze todo el we- mundo anda ocupado. In deze wereld dat we leven, heeft niemand nergens tijd voor. No tengo tiempo, no tengo tiempo, casi no tengo tiempo para orar. Nou, we zeggen, we hebben geen tijd, niet eens tijd om te bidden. Y con mucho, ¿cómo se dice? Con mucha, suerte, no diría suerte, pero con tanta cosa, vamos a abrir la palabra de Dios para leerlo. In alle drukte zoeken we ergens een klein beetje tijd om even kort Gods woord te openen. Tenemos que percibirnos lo que hay, lo que está pasando entre el bien y el mal. We moeten waakzaam zijn van wat er gebeurt tussen het goede en het slechte. Tenemos que estar conscientes en el tiempo que estamos viviendo. We moeten bewust zijn van de tijd waar we in leven. ¿Estamos conscientes? Zijn we daar bewust van? ¿Estamos conscientes de verdad de lo que está pasando ahora? Zijn we bewust van daadwerkelijk wat er nu gebeurt? Porque va a ser una decisión, hermanitos, de qué lado vamos a estar. Want het zal een beslissing zijn van welke kant zullen we staan, broeders en Si zusters. yo en este momento no estoy consciente de lo que está pasando Als ik op dit moment niet bewust ben van wat er gebeurt y no me estoy preparando, en ik ben me niet aan het voorbereiden, entonces ¿cómo voy a poder yo tomar una decisión si voy a estar del lado de Cristo o voy a estar del lado del hoe kan ik enemigo? dan een beslissing nemen of ik aan Gods kant zal staan of aan de vijand staan? Y si ahorita no podemos estar firmes, En als we nu op dit moment niet standvastig kunnen zijn, decir, ay no, yo tengo que trabajar el sábado. door bijvoorbeeld te zeggen, oh nee, ik moet de Sabbat werken. No, yo todavía tengo que comprar una casa. Nee, ik moet nog een huis kopen. Tengo que comprar un auto del último modelo. Ik moet een auto kopen van het nieuwste model. Tengo que hacer esto y el otro. Nee, ik moet dit en dat doen. Hermanos, entonces, ¿qué va a pasar con nosotros? No nos podemos preparar entonces así. Wat gaat er met ons gebeuren dan, broeders en zusters? Op deze manier kunnen we ons niet voorbereiden. Ahora es el tiempo de invertir en el evangelio. Nu is het de tijd om ons tijd te investeren in ons geestelijke leven. Y no solamente el tiempo, también nuestras finanzas que Dios nos ha dado. En niet alleen maar onze tijd, maar ook de financiën die we binnenkrijgen van de Heer. Dat we dat investeren in het geestelijke leven. Porque si nos vamos a poner a construir casas, a comprar esto y el otro, y no estamos aportando en la obra del Señor, Want
als we alleen maar huizen kopen en ons geld verdoen in andere dingen, maar niet in het werk van de Heer. mañana nos van a quitar todo, ¿eh? Want morgen zullen ze alles voor ons weghalen. Entonces es mejor que invertamos en el Evangelio, en la obra del Señor para alcanzar almas. Het is beter om te investeren in het woord van de Heer, in het evangelie, om zielen te winnen. Como adventistas nos fascinan las señales de la segunda venida del Señor Jesús. Als Adventisten houden we ervan om de signalen van de Heer te presenteren. Y queremos estar seguros que el Señor Jesús está a las puertas. En we willen zeker zijn dat de Heer aan de deur staat. ¿Estamos seguros, hermanos? Zijn we daar zeker van? Que el Señor Dus Jesús está a las puertas. zijn we er zeker van dat de Heer aan het kloppen is? Él tiene muchas ganas de venir, pero parece que nosotros no. Hij heeft heel veel zin om te komen, maar het lijkt erop dat wij dat niet willen. No, parece, no, Señor, espera un poquito, no, es que tengo que hacer esto, tengo que hacer lo otro. Want we zeggen, nee Heer, wacht nog even, ik moet nog dit doen, ik moet nog dat doen. Tengo que terminar la universidad. We hebben allemaal dingen, we moeten ons scholen afmaken. Tengo que conseguir mi trabajo como director. Ik moet mijn werk verhogen als directeur. Y el Señor Jesús con ganas de venir a buscarnos. En de Heer met heel veel zin wilt hij ons komen ophalen. La venida del Señor es un tema de gran importancia para la iglesia adventista. De wederkomst is een belangrijk thema in de Adventkerk. Y sabemos que desde hace siglos, desde el tiempo de los apóstoles, Ja, en we weten met dat eeuwen, in de tijden van de apostelen, estamos esperando la venida del Señor Jesús. zijn we aan het wachten op de wederkomst van de Heer. Entonces, ¿qué debemos hacer nosotros? En zo, wat moeten wij dan doen? Tenemos que prepararnos y preparar a otros para la venida del Señor Jesús. We moeten onszelf voorbereiden, maar ook anderen voorbereiden voor zijn wederkomst. Hermanos, sí, me puede pasar el... Ah, Bastante. gracias, perdón. Perdón, ya. Ok. Aquí un hermano, O.A. Olsen, él era un pionero, él fue un educador adventista en los tiempos de la hermana G. White. Oké, hier zien we dat broeder O.A. Olsen Olsen, sí. was een geleerde in de tijden van Ellen White. Sí. Dice lo siguiente, lo que la hermana White dijo de él. Ellen White zegt het volgende over hem. Aceptamos el mensaje del hermano O.A. Elson respecto a la venida del Señor. We accepteren de boodschap van deze meneer als het gaat over de wederkomst van Jezus Christus. Ja, ik heb het in Nederlands hier vertaald. Oh. Sí. Y creemos que el fin de todas las cosas es inminente y que nos ha sido presentado de una forma impresionante. En wij geloven dat het einde van alle dingen nabij is en dat het op indrukwekkende wijze aan ons is gepresenteerd. El Señor está a las puertas. De Heer staat aan de deur. ¿Qué influencia ha tenido para sacudir nuestras mentes y despertar en nosotros la urgencia de separarnos de todo lo que sea ofensivo a Dios? Welk invloed heeft dit gehad om aan ons is gepresenteerd? Wacht even, ik kan het niet volgen. Ja. Welk invloed heeft dit gehad om onze geesten te schudden en in ons het besef van urgentie te wekken, om ons te scheiden van alles wat God aanstootgevend is? Okay. Y nos dice, podemos pensar que después de todo, Él se halla más cerca ahora que cuando primero creímos. We kunnen denken dat Hij na alles nu dichterbij is, van alles wat dichterbij is dan toen we voor het eerste geloofden. El día del Señor está cercano y no es recomendable posponer nuestra preparación para su venida. De dag des Heren is nabij en het is niet aan te raden onze voorbereiding op zijn komst uit te stellen. Y la pregunta es, ¿piensan que cuando Él venga, cualquiera de nosotros, al ser llevado ante el gran juez, podrá decir que dedicó demasiado tiempo a su preparación?
¿Acudirán esos pensamientos a nuestras mentes? En dan wordt de vraag gesteld, denken jullie dat wanneer hij komt, één van ons, wanneer we voor de grote rechter worden gebracht, zou kunnen zeggen dat hij te veel tijd aan zijn voorbereiding heeft besteed? Zullen die gedachten in ons opkomen? Tremendas palabras de la hermana Helen White. ¿Qué vamos a hacer entonces, hermanos? Grote woorden van zuster Ellen White. Wat gaan we dan doen, broeders en zusters? ¿Vamos a prepararnos y preparar a otros? Gaan we onszelf voorbereiden en anderen voorbereiden? Bueno, ¿qué es lo que debemos hacer para nosotros prepararnos? Wat horen we te doen om ons voor te bereiden? Orar diariamente y pedir la guía y fortaleza de Dios. Dagelijks bidden en de Heer vragen om ons kracht te geven en standvastigheid. Eso es una de las primeras cosas que debemos hacer para prepararnos para la venida del Señor Jesús. Dit zijn een van de eerste dingen die we horen te doen om ons voor te bereiden op de wederkomst van Jezus Christus. ¿Necesitamos guianzas del Espíritu Santo? Hebben we de leiding van de Heilige Geest nodig? Claro, Ja, zeker weten. y especialmente en este tiempo, En vooral in deze tijd, cuando hay mucha confusión espiritual. doordat er veel verwarring is, geestelijke verwarring. Y también debemos que pedir fortaleza a Dios, En wat moeten we ook vragen? We moeten God vragen voor kracht. porque necesitamos una preparación espiritual. Want we hebben een geestelijke voorbereiding nodig. O es que vamos así, yo voy a seguir viviendo como yo quiera y cuando el Señor Jesús venga ya estoy bien. Of gaan we leven zoals we willen en als de Heer komt, oh, we zijn toch al goed. No, es un proceso, Nee, het is een proces. porque es, como dice, ¿cómo vamos a presentarnos delante del juez? Want hoe hier staat geschreven, hoe gaan we voorkomen voor de rechter? Como dijo la hermana Lara, que cuando el Señor Jesús venga va a decir, sí, yo te conozco. Net als hoe de zuster heeft gezegd, als de Heer zou komen, zal hij zeggen, jou ken ik. ¿Alguien me puede leer esto, Efesios 6:18, por favor? Kan iemand Efesiërs 18 lezen, No, alsjeblieft? 6:18. 6:18. Efesiërs 6:18. A ver qué nos dice Efesios 6:18. Alguien que me lo Ja. pueda leer Ja. en voz alta. Kan iemand het oplezen hardop, Ya. alsjeblieft? Etabisa, tur oração e súplica, pedir ora by den espírito. E ku esaki na vista, seja alerta ku tur perseverança e súplica pa tur e santo. Entonces, ¿qué debemos hacer? Zo, wat moeten we doen? Ser perseverantes We moeten volharden en la oración. in het gebed. ¿Alguien me puede leer Lucas 21:36? Kan iemand Lucas 31:26 lezen? Hoy vamos a usar bastante la Biblia. Lucas quanto? 31:26. No, 21:36. Oh, 21:36. 21:36. Ja. Etabisa, mas seja alerta tur ora by, haciendo oração pa vosso porting força pas capa de tur e cosnang aqui, kutabay tuma lugar. E para dilante de eu de gente. Entonces, ¿qué debemos hacer, hermanos? Zo, wat moeten we doen, broeders en zusters? En este tiempo, In deze tijd. ¿qué? Oração, Wat? tur momento. Orar y... Ah, no, estar durmiendo. Nee, we moeten bidden en waken, niet in slaap vallen. No, tenemos que estar vigilantes, orando. We moeten waakzaam zijn en bidden. Tenemos que abrir nuestros corazones a Dios. We moeten onze harten openen voor de Heer. Expresar nuestras preocupaciones, nuestros deseos, nuestras necesidades a Dios. Onze nodigen, onze verlangens, dat allemaal uiten aan de Heer. Y también tenemos que pedirle sabiduría y dirección Ook moeten we vragen om wijsheid en dat Hij ons mag leiden. en todas las áreas de nuestra vida. In alle aspecten van onze leven. Porque a veces tomamos decisiones sin consultar a Dios. Want soms nemen we beslissingen zonder dat we het met de Heer bespreken. Y nos va mal En dan gaat het mis. y entonces ahí sí nos acordamos de Dios. En dan willen we aan God denken. Entonces es importante esto, que Dios nos dirija en cada aspecto de nuestras vidas.
Dus het is belangrijk dat de Heer ons leidt in elk aspect van ons leven. Porque eso también ayuda a prepararnos para la venida del Señor Jesús. Want dat helpt ons ook om ons voor te bereiden op zijn wederkomst. ¿Qué nos dice Filipenses 4, 6 al 7? Wat kunnen we lezen in Filippenzen 4, 6 en 7? Ito bisa. No preocupar para nada, mas dentro turcos, para medio de oração e súplica, com agradecimento, lagamos sua petição a conhecer delante de Deus. E a paz de Deus, que surpassa todo compreendimento, lo guarda vosso coração e vossa mente em Cristo Jesus. Amén. Amén. Entonces, ¿qué hace la oración? Zo, wat doet het gebed? Então, guarda-nos. Nos protege, pero también cuando nosotros venimos a Dios, podemos cargar, traer todas nuestras cargas a Dios. Amém. Oké, dus het gebed beschermt ons, maar het zorgt er ook voor dat we al onze zorgen, al onze verlangen daar neer kunnen leggen. Porque, hermanos, vamos a ser sinceros. Want broeders en zusters, laten we eerlijk zijn. Por todo lo que está pasando aquí, pues uno también como ser humano se asusta, ¿no? Met alles wat we zien gebeuren, wij als mensen schrikken daar ook van. Pero cuando sabemos que tenemos un Dios todopoderoso Maar als we bewust zijn dat we een machtige God hebben y que nosotros sabemos que estas cosas tienen que suceder, en wij weten dat deze dingen moeten gebeuren, entonces tenemos que ir más en oración para que Dios nos fortalezca dan moeten we juist meer in gebed, zodat wij y que no tengamos miedo. versterkt kunnen worden en dat we niet bang worden. Es más, hermanos, deberíamos estar contentos Juist integendeel, broeders en zussen, moeten we blij zijn. que esto está pasando y orar para que sigan pasando, para que se acabe todo esto. Dat dit gebeurt en eigenlijk bidden dat het nog meer gebeurt, zodat de eindtijd sneller is. Estamos orando, ay Señor, que se acabe la guerra en Irán, que se acabe la guerra aquí y allá. No, hermanos. We bidden, oh Heer, laat de oorlog in Iran aflopen, laat de oorlog daar aflopen. Nee, broeders en zusters. Debemos orar que haya gente que pueda alcanzar a estas gentes y ganarlas para Cristo. We zullen eigenlijk moeten bidden dat er mensen zijn die bereid zijn om deze mensen te bereiken, zodat ze Jezus Christus kunnen aanvaarden. ¿Vieron ustedes la importancia de ayudar en el Evangelio? Hebben jullie gezien hoe belangrijk het is om het in het evangelie te helpen? Porque yo no puedo quizás ir a Irán, pero mi ofrenda sí. Want ik kan misschien niet naar Iran gaan, maar mijn offers wel. Porque tenemos allá seguramente hermanos también adventistas allá. Want ik ben ervan zeker dat we daar ook adventsbroeders hebben. Podemos apoyar con nuestras ofrendas. We kunnen hun steunen door onze offers te geven. Además es importante recordar que la oración no es solamente hablar con Dios. Daarentegen is het ook belangrijk om er bewust te zijn dat bidden niet alleen maar een gesprek is met God. Sino también escuchar a Dios. Maar ook luisteren naar God. ¿Qué nos dice Isaías 28, 23? Wat kunnen we lezen in Jesaja 28, 23? ¿Alguien me lo puede leer? Isaías 28, Wilt iemand het oplezen? 28 quanto? 28, 23. 28, 23. Entendeu? Esta bisa, pagatino, entende mi voz. Escucha y tende mi palabra. Amén. ¿Qué debemos hacer también? Dus wat moeten we nog meer doen, broeders en zusters? Pagatino. Escuchar a Dios. Tende su voz. Luisteren naar God. Debemos estar dispuestos a esperar en silencio We moeten in staat zijn om in stilte te wachten. y estar atentos a cualquier guía o mensaje que Él nos pueda dar. En daarbij ook alert zijn op welke boodschap of richting hij ons kan geven. La oración fortalece nuestra relación con Dios Het gebedleven versterkt onze relatie met de Heer. y nos capacita para enfrentar cualquier desafío que venga. En maakt ons capabel om elke uitdaging die op ons pad komt, die tegen moeten kunnen gaan. Y para así poderla enfrentar, especialmente en los últimos tiempos. En dat we die tegen kunnen enfrentar, ¿cómo se dice eso?
especialmente en los últimos tiempos. Vooral de las... Oké, dus dat we er tegen kunnen staan, vooral in de eindtijd. Porque hermanos, lo que se viene es grande. Want broeders en zusters, wat er aankomt is groot. Y si mi vida espiritual está así, En als mijn geestelijk leven wankelt, hermanitos, el Satanás no va a tener misericordia con nosotros. zal de vijand geen genade met ons hebben. Nos va a dar patam Hij zal ons neerslaan y nos vamos a caer. en we zullen hard vallen. Por eso tenemos que aferrarnos a la roca que es Cristo. En daarom moeten we ons vastklampen aan het rok dat Jezus Christus is. Por eso es importante, como dijo la hermana Lara, tenemos que estudiar la Biblia, el espíritu de profecía. En daarom is het belangrijk wat onze zuster heeft verteld in de Sabbatschool, dat we de Bijbel en profetieën moeten studeren. En los mensajes de los tres ángeles, como nos predican el hermano Steven y el pastor Sebastián, es importante, tenemos que llevarlo a la gente, llevar este mensaje de los tres ángeles. Het boodschap van de 3 engelenboodschap, net als onze broeders het presenteren, is heel belangrijk om daarnaar te luisteren, om te kunnen delen met andere personen. Porque este es el mensaje de ahora. Want dit is de boodschappen van nu. Las iglesias están durmiendo porque están hablando solamente de Dios te ama. Vele kerken zijn in slaap gevallen omdat ze alleen maar prediken, oh God houdt van jou. Que si Saqueo, que si David, que si esto. Es Biblia, sí, es palabra de Dios. Ja, ze vertellen dan personages over de Bijbel, Daniel, Zacchaeus. Tuurlijk, het is de Bijbel, maar Pero el mensaje de los tres ángeles es algo que debemos predicar ahora. de 3 engelenboodschap is een boodschap wat we voor deze tijd en nu moeten prediken. Porque tiene que ver con todos. Want het heeft te maken met ons allemaal. Bueno, vamos a seguir con lo que, ¿qué más debemos hacer para prepararnos? Oké, we zullen verder gaan met wat moeten we nog meer doen om ons voor te bereiden. Estudiar y meditar en la palabra de Dios. Studeren en mediteren in het woord van de Heer. Además de la oración, la Naast- comunión con Dios, Naast het gebed is het de communicatie met God. tenemos que estudiar y meditar Moeten we studeren en mediteren en la palabra de Dios. in het woord van de Heer. No es que yo me ponga a leer la Biblia y digo, ok, está bien. Het is niet zo dat ik even de Bijbel lees en denk, oké, dat is goed. La Biblia es la revelación de Dios De para la Bijbel, humanidad. de Bijbel is een openbaring van het woord van God voor de mensheid. Por eso hay que estudiarla, Daarom moeten we het studeren. para eso hay concordancia. Concordancia en holandés. Bijbel comentar. Oké. Daarom moet je het studeren en heb je ook Bijbelcommentaar. Y tenemos el espíritu profecía, En we hebben de geest de profetie. que son los libros que Dios dio a la hermana White para escribir. Zijn de boeken die God zuster White heeft geïnspireerd om te schrijven. Y sabe, hermanos, En weet u, broeders en zusters, cuando uno lee el espíritu profecía, wanneer we de boeken van de geest de profetie lezen, va uno comprendiendo más ampliamente la palabra de Dios. ja, zul je het woord van de Heer verbreden en beter begrijpen. Por ejemplo, sobre los profetas y patriarcas. Een voorbeeld, de profeten en patriarchers. La hermana G. White tiene un amplio, una visión que ella recibió sobre estos patriarcas y profetas y uno entiende mejor la historia de ellos. Zuster White heeft een uitgebreide uitleg over deze personen, waardoor het maakt dat wij het breder en beter gaan begrijpen. Al estudiar la palabra de Dios tenemos que tener una mente abierta Wanneer we het woord van de Heer gaan bestuderen, moeten we ons openstellen. y receptiva. Receptiva, receptiva. ¿Cómo diríamos en inglés receptiva, pastor? Receptive, ya. Para que podamos aceptar lo que Dios nos dice. Oké, dus we moeten openstaan en het kunnen aannemen van Gods woord. Porque tenemos que buscar el significado y cómo aplicar estas enseñanzas a nuestras vidas. Want we moeten de betekenis begrijpen en hoe we het kunnen aanpassen, toepassen bedoel ik, in ons leven.
Porque cuando estamos meditando en la palabra de Dios, Want wanneer we mediteren in het woord van de Heer, tiene que transformarnos, hermanos. er moet een verandering komen, broeders Yo en no puedo zusters. estar leyendo la Biblia, la palabra de Dios, y seguir siendo la misma persona. Het kan niet zo zijn dat we de Bijbel lezen en dat we eigenlijk hetzelfde blijven, dat er geen verandering in ons komt. Por eso tenemos que tener una mente abierta y venir con un corazón humilde para escuchar a Dios. Daarom moeten we ervoor openstaan en met een nederig hart tot de Heer komen. Es nota. Ja. Dat is wel. Ajá, ¿eh? Nog een keer? Je doet te snel. ¿Hay cosas ya? Ok. Hermanitos, vamos a pararnos y vamos a cantar este himno. We zullen alle opstaan en deze hymn Es en zingen. español, Het is in het Spaans, pero para movernos un poquito. maar ¿Ok? om gezamenlijk te zingen. Sí, porque estamos hablando de meditar en la palabra de Dios. Want we spreken over het mediteren in Gods woord. ¿Y quién es Dios? En wie is God? ¿En quién tenemos que meditar? En in wie moeten we mediteren? En Jesús. In Jezus. Ok. Amen. Meditar en Jesús ha de ser mi afán. Me amó siendo yo un pecador. Él ganó para mí la diadema celestial. En la cruz mostróme su amor. Ven, ven, buen Jesús, mora en mi corazón, lléname de santidad, pues contigo deseo andar. Consultar a Jesús ha de ser mi afán, y Jesús me dará su clara luz. Sin Jesús y por mí nada quiero practicar, mis acciones inspire Jesús. Ven, ven, buen Jesús, mora en mi corazón, lléname de santidad, pues contigo deseo andar. Predicar a Jesús ha de ser mi afán, y Jesús me dará fuerza y poder. Sin Jesús y su amor vano fuera trabajar, de Jesús en la cruz hablaré. Ven, ven, buen Jesús, mora en mi corazón, lléname de santidad, pues contigo deseo andar. Tome asiento, hermanos. We Eso kunnen era weer para... zitten. Era para refrescarnos. Dit was even een beweging om onze alertheid te houden. Ahora, hermanos, En nu, otro punto para prepararnos para la venida del Señor Jesús. broeders en zussen, nog een punt om ons voor te bereiden voor de wederkomst van Jezus Christus. Es perseverar en la fe y vivir una vida de obediencia. Is dat wij Es perseverar, volharden volharden in het geloof en een vivir- gehoorzaam leven leiden. una vida de obediencia. Een gehoorzaam leven leiden. Ahora, ¿qué significa perseverar en la fe? Wat betekent volharden in het geloof? Perseverar en la fe significa mantener una relación constante con Dios. Volharden in het geloof betekent een continue relatie met God hebben. A pesar de las dificultades y pruebas que se presenten. Ondanks de moeilijkheden en de beproevingen die op ons pad komen. Porque muchas veces cuando estamos pasando por pruebas y dificultades, Want heel vaak wanneer we door beproevingen en moeilijkheden doorgaan, ¿qué es lo primero que decimos? wat is het eerste wat we zeggen? Ay Dios, ¿por qué a mí? We zeggen heel vaak, oh God, waarom ik? Y nos olvidamos que Dios nos está probando, En we vergeten heel vaak dat God ons beproeft. que nos está, ¿cómo se dice esto? Puliendo nuestro carácter. En dat hij ons aan het kneden is en ons hart en ons karakter aan het verfijnen is. Por eso
tenemos que aferrarnos a la esperanza En daarom moeten we volharden in de hoop ¿ya? Y en la confianza de Dios, en de vertrouwen in God. especialmente cuando se ponen las cosas difíciles. Voornamelijk wanneer het moeilijk wordt. Es seguir adelante, no importa lo que pase. Het is voorwaarts gaan, maakt niet uit wat er gebeurt. Yo sé que no va a ser fácil, Ik weet dat het niet makkelijk zal zijn. especialmente nosotros que vivimos en la ciudad. En vooral wij die in de steden wonen. Cuando nos quiten el trabajo, Wanneer ze ons werk van ons afnemen. ¿eh? Cuando nos quiten nuestras casas, Wanneer ze onze huizen van ons afnemen. cuando no podamos comprar y vender. Wanneer we niet kunnen betalen en kopen. Entonces ahí es que va a ser nuestra fe probada. ¿De cuál lado voy a estar yo? En dat zullen de momenten zijn dat onze geloof beproefd zult worden. Aan welke kant sta ik? Por eso tenemos que pedirle a Dios que nos ayude Daarom moeten we de Heer vragen om ons te helpen. a prepararnos Om ons voor te bereiden. y que Dios nos ayude también a salir de la ciudad. En dat de Heer ons mag helpen om de steden te verlaten. Porque aquí no nos espera nada bueno. Want hier En la zullen we ciudad. niks goeds vinden. Pero para salir de la ciudad no es para huir de lo que va a venir, Maar de steden verlaten is niet om te ontsnappen van wat er gaat gebeuren. sino si vamos a vivir en el campo es para tener una mejor relación con Dios. Want als we in het platteland gaan leven, is het om een betere relatie met God te hebben. No es para escaparnos de lo que viene, Het is niet om te ontsnappen van wat we tegemoet porque zullen eso komen. también va a llegar al campo. Want dat zullen we ook ervaren op het platteland. Porque eso le pasó también a los waldenses. Want dat kunnen we ook lezen dat gebeurde met de Waldensen. Ellos también se fueron, estuvieron allá en el monte más alto hasta que de todas maneras los encontraron. Zij waren ook weggegaan, ze waren gaan schuilen in grotten, hoge bergen, totdat de nood ook bij hun kwam. Por eso tenemos que saber por cuál motivo yo voy a salir de la ciudad a ir a vivir al campo. Daarom is het belangrijk dat wij goed bewust zijn, wat is de reden waarom ik uit de steden wil. Es para tener una mejor relación con Cristo. Voornamelijk omdat ik een betere relatie met God wil hebben. Porque hermanitos, vamos a ser sinceros. Want laten we eerlijk zijn. Con tantas cosas en la ciudad mundanales, Met al de wereldse dingen in de stad. es un desafío para nosotros como cristianos. Het is een uitdaging voor ons als christenen. Me imagino al pobre Lot Ik allá en Sodoma y Gomorra. kan me voorstellen, Lot, daar in Sodom en Gomorra. Esos desafíos que le tocó enfrentar no fue fácil. Die uitdagingen die hij daar tegemoet moest gaan, dat waren niet makkelijke uitdagingen. Vemos muchas cosas alrededor de nosotros We zien zoveel dingen rond ons. que a veces provoca mejor andar así para no ver tantas cosas que pasan. Dat we soms geneigd zijn om een klap voor ons ogen te houden, zodat we het niet kunnen zien. Por eso el deseo del Señor es que salgamos de la ciudad a vivir al campo. En daarom is het de verlangen van de Heer dat wij uit de steden gaan en in het platteland gaan leven. Por eso tenemos que orar para que Dios nos guíe y nos diga cuándo y cómo salir. En dat zal een gebed moeten zijn, dat de Heer ons leidt en laat zien wanneer en waar we naartoe moeten gaan. Pero permanecer en la fe también es fruto de la respuesta de una persona en el Evangelio. Maar volharden in het geloof is ook een antwoord van iemand die in het evangelie is. Porque cuando nosotros perseveramos en la fe según Pablo, Want wanneer wij volharden in het geloof volgens Paulus, se produce un milagro en nuestra identidad. er gebeurt een wonder in onze identiteit. Y nos volvemos enemigos de Satanás. En we worden vijand van Satan. ¿Qué nos dice Colosenses 1, 21 al 22? Wat lezen we in Colossensen 1, vers 21 en tot en met 22? Ja, Si alguien también lo puede leer, muy bien. Colossense 1, 21 en 22. Camisa. Y más que anteriormente vos estabas extranjero y enemigo de mente, ocupado con mal hecho, toch ahora
ela reconciliavoso den e culpa de su carne, dor de morto, para apresentavoso su delante santo y sin culpa y sin ningún reproche. Amén. Entonces, ¿qué hizo el Señor Jesús con nosotros? Dus wat heeft de Heer Jezus met ons gedaan? Ela reconciliamos. Reconciliarnos con el Padre, Hij heeft ons verzoend met de Vader. para que vivamos una vida Zodat we een leven kunnen leiden sin mancha, zonder smetloos irrepresibles. en berispelijk. Eso es lo que debemos hacer. Vivir esa vida que Dios quiere que hagamos. Dat is wat we horen te doen. Dat leven leiden dat Jezus wil dat we leiden. La fe nos impulsa a confiar en Dios en todas las circunstancias. Het geloof geeft ons een leidraad om in elke moeilijkheden blijven geloven in God. Y seguir sus mandamientos, En zijn geboden na te leven. aunque enfrentemos dificultades Ondanks dat we moeilijkheden tegen moeten komen. y pruebas. En ja, beproevingen. Bueno. Ahora, ¿qué significa una vida de obediencia? Oké, Juan 15:10. ¿Qué nos dice Juan 15:10? Oké, nu gaan we naar Johannes 15:10. Wat betekent het om een leven te leiden vol gehoorzaamheid? ¿Alguien le puede leer Juan Juan? 15:10. Johannes 15:10. Juan 15:10. Si vosotros guardan mi mandamiento, vosotros queréis de mi amor, vosotros me guardan mi mandamiento, mi casa, queréis de su amor. ¿Sí? ¿Alguien me lo puede leer, por favor? Perdón. Yo les dije hermanitos. Ja, hij heeft het opgelezen. Ja. Bueno, sorry. Gracias. Muchas gracias. Entonces, ¿qué debemos hacer? Guarda, Zo, wat moeten we doen? guarda su mandamiento. Zijn Guardar. geboden naleven. Entonces, si perseveramos en la fe y en la obediencia de Dios, nos fortalecen. Dus als we volharden in het geloof en het gehoorzaamheid van God, maakt ons sterk. Y nos ayuda a crecer espiritualmente. En het helpt ons geestelijk te groeien. Especialmente ahora en este tiempo. Voornamelijk in deze tijd. Que la fe parece que está tambaleando. Dat het lijkt dat ons geloof aan het wankelen is. Especialmente en nuestras iglesias. Vooral in onze gemeentes. También la fe nos, cuando estamos creciendo espiritualmente, también nos capacita para resistir las tentaciones. Als we geestelijk in geloof aan het groeien zijn, maakt het ons ook capabel om te weerstaan de verleidingen. Y todas las distracciones del mundo. En ja, alle verleidingen van de wereld. Y nos prepara para encontrarnos con el Señor Jesús. En het maakt ons bereid om ons tegemoet met Jezus Christus. ¿No nos pasa que a veces hacemos como que no conociéramos a Dios? Gebeurt het niet soms dat we doen alsof we Jezus Christus niet kennen? Negamos nuestra fe We weigeren onze geloof. porque nos comportamos como los mundanos. Omdat we soms ons gedragen net als de Mira, wereld. sí, hermanito, no es fácil como nosotros que estamos siguiendo a Jesús. Broeders en zussen, het is niet makkelijk voor ons die Jezus Christus volgen. Nadar contra la corriente. Zwemmen tegen de stroom. Ir contra la tendencia de la sociedad. Tegen De maatschappij, de manier van ze denken, sí. ja, tegen de maatschappij gaan. Pero ¿qué dijo el Señor Jesús? ¿Qué somos nosotros? Maar wat heeft Jezus Christus gezegd? Wat zijn wij? Un pueblo santo. We zijn een heilige volk. ¿Qué más somos? Sacerdocio real. We zijn Tenemos que hoge hacer la priesters. diferencia. We moeten anders zijn. No podemos ser los mismos como otros. We kunnen niet hetzelfde zijn als anderen. Es triste ver, hermanos, que en nuestras iglesias adventistas se ha metido mucho, ¿cómo se dice? Muchas cosas de otras iglesias protestantes. Het is triest om te zien dat vele adventkerken hetzelfde zijn als andere gemeenten. Bijvoorbeeld Pinkstergemeenten. Sí, que
queremos más bien esas enseñanzas de otras iglesias protestantes que lo que nos dio Dios. We prefereren de leerstellingen van andere gemeentes dan die we van God hebben gekregen. Y no somos diferentes. Dus we zijn niet anders. Entonces, cuando alguien de allá afuera viene a nuestra iglesia, Dus wanneer iemand van daarbuiten in onze gemeente komt y escucha lo mismo que quizás escuchó en una iglesia protestante, en misschien hetzelfde hoort wat hij heeft gehoord in een Pinkstergemeente, entonces va a decir qué mensaje especial tiene esta iglesia. zullen ze zeggen, wat voor speciale boodschap heeft deze kerk dan? Por eso nosotros tenemos que seguir la fe que el Señor Jesús nos dejó, ser diferentes. En daarom moeten we het geloof hebben die Jezus Christus heeft achtergelaten. We moeten anders zijn. La fe de los apóstoles, Het geloof van de apostelen, de los mártires, van de martelaars. la fe de los profetas y patriarcas. Het geloof van de profeten en de patriarchen. Necesitamos llevar al mundo el evangelio de los tres ángeles. We moeten de 3 engelenboodschap naar de wereld brengen. Ahora, mientras hay tiempo, hay que llevar esa obra. Op dit moment, nu dat er tijd is. No podemos quedarnos aquí sentados, hermanitos. We kunnen hier niet blijven zitten, broeders en zusters. Tenemos que salir allá afuera a decir a la gente lo que va a venir. We moeten naar buiten gaan om hen te vertellen wat er gaat komen. Y saben una cosa, los mundanos están más despiertos que nosotros. En zal ik wat delen? De mensen daarbuiten zijn wakkerder dan ons. Porque ellos mismos están diciendo, esto no va a acabar bien. Want zij zelf zeggen, dit zal niet goed eindigen. Este mundo se va a volver peor. Ze zeggen, deze wereld zal erger worden. Entonces, ¿qué debemos hacer nosotros? Dus wat horen wij te doen dan? Aquí lo dijo el Señor Jesús. Het staat geschreven. Pero hay esperanza Maar er is hoop. para los que creen en el Señor Jesús. Voor degenen die in hem geloven. Para los que quieren seguir a Él. Voor degenen die hem willen volgen. Y por último, hermanitos, En mijn laatste stuk. nosotros como iglesia adventista hemos sido llamados para proclamar el mensaje de los tres ángeles. Wij als Adventkerk zijn geroepen om de 3 engelenboodschap te No es así? verkondigen. Is het niet zo? ¿No es así? Is het niet zo? Entonces, ¿por qué no estamos haciendo, por qué no estamos predicando esos mensajes que Dios nos mandó tan importantes? En waarom zijn we dan niet deze boodschap aan het prediken die zo belangrijk zijn? Nosotros para prepararnos adecuadamente para la venida del Señor, Om ons goed te kunnen voorbereiden op zijn wederkomst, tenemos que también arrepentirnos de nuestros pecados moeten wij ook bekeren van onze zonden. y buscar el perdón de Dios. En zijn vergevenis zoeken. Eso es esencial para limpiar nuestra alma y acercarnos a Él. Dat is heel essentieel om ons ziel te reinigen en dichter tot hem te komen. ¿Qué nos dice 2 Crónicas 7:14? Wat zegt Tweede Kronieken 7:14? 7:14. Nee, 7:14 toch? 7:14. Ja. 2 Crónicas 7:14. Tweede Kronieken 7:14. A ver qué nos dice. 7:14 avisa. Ujú. Si mi pueblo kutawardo yama na mi nombre, humilla na mes, y hasi oración, y busca mi cara, y vira for di nang mal caminanan, e ora ei lo mitende for di cielo, y lo perdonanan, picaran, y curanan tera. ¿Qué debemos hacer? Wat moeten we doen? Vira di nos, Humillarnos. We moeten ons vernederen. Eso es primero lo que dice el Señor Jesús. Dat is het eerste wat de Heer zegt. hasi oración. Y orar En bidden como pueblo. als volk. ¿Qué más nos dice Él que Busca debemos mi hacer? cara. Y buscar la cara. En zijn aangezicht zoeken. ¿Cuántos de nosotros hemos perdido la cara de Dios? Hoeveel van ons is de aangezicht van de Heer verloren? Por estar andando en las cosas del mundo. Door te wandelen in de dingen van de wereld. Por estar buscando nuestros propios placeres.
door het zoeken van ons eigen plezieren. El arrepentimiento también implica reconocer nuestros errores. Tot bekering komen betekent ook dat we onze fouten moeten toekennen. Muchas veces no queremos reconocer nuestros errores, Soms willen we dat niet doen. pero tenemos que ser sinceros con Dios. Maar we moeten eerlijk zijn met de Heer. Porque es importante reflexionar sobre nuestras acciones y actitudes. Want het is heel belangrijk om te reflecteren op onze gedrag en onze gewoontes. Identificar las cosas que nos alejan de Dios. En te zien wat zijn de dingen die ons van God weerhoudt. Eso también forma parte de la preparación para la venida del Señor Jesús. Dat is ook een voorbereiding voor zijn wederkomst. Tenemos que saber cómo estamos con Dios. We moeten weten, hoe zijn we met God? ¿Estamos en paz con Dios? Hoe is onze staat? Zijn we in vrede met de Heer? Porque si estamos en paz con Dios, estamos en paz con nuestro prójimo. Want als we in vrede zijn met de Heer, zijn we ook in vrede met onze naaste. Una vez que hemos identificado nuestros pecados, En op het moment dat we onze zonde hebben beleden, es necesario entonces buscar el perdón de Dios a través de la confesión, confesando nuestros pecados. is het belangrijk om onze zonde te belijden en zijn vergevenis te zoeken. Porque, ¿qué nos dice 1 de Juan 1:9? ¿Qué debemos hacer? Want wat lezen we in 1 Johannes 1:9? Wat horen we te doen? Juan 1. 1 Juan 1:9. 1 Johannes 1:9. Esta avisa. Si nos confesamos picanan, está fiel y justo para perdonarnos nos picanan y para limpiarnos de toda injusticia. Amén. Qué bonita esperanza, ¿no? Amén. Wat een mooie hoop is dat, hè? Es importante recordar que el perdón de Dios es infinito Het is belangrijk te herinneren dat God zijn vergevenis eeuwig is. y que siempre está dispuesto a perdonarnos En dat hij altijd in staat is om ons te vergeven. si nos arrepentimos sinceramente. Als we ons bekeren van onze zonde. Debemos confiar en su misericordia. We moeten geloven in zijn Genade. genade. Y aceptar su perdón con humildad y gratitud. En we moeten zijn vergevenis accepteren met nederigheid en met liefde. ¿No nos ha pasado que nos hemos arrepentido y pedido perdón de corazón, que sentimos un alivio? Is het niet soms voorgekomen dat wij onze zonde bekennen en dat we dan een opluchting voelen? El arrepentimiento y el perdón son pasos fundamentales para prepararnos para la segunda venida. Ja. Als wij ons zonde bekennen en el arrepentimiento. Fundamentales en nuestra preparación para la venida del Señor. Okay. El arrepentimiento y perdón son pasos fundamentales. Okay. Dus bekeren en vergevenis vragen is een heel belangrijke stap om ons voor te bereiden voor zijn wederkomst. Pero es ¿cómo se dice? Es un proceso continuo. Het is een continu proces. No es que yo pida perdón hoy Het is niet zo dat ik vandaag even vergevenis y vraag mañana no. en dat morgen niet. Es todos los días hasta que lleguemos a la santidad que Dios quiere que lleguemos. Het is iets wat elke dag moet gebeuren totdat wij tot de heiliging komen waar God ons wil hebben. También tenemos que vivir una vida santa y justa. We moeten ook een heilige en rechtvaardig leven leiden. ¿Qué nos dice 1 Pedro 2:9? Wat kunnen we lezen in 1 Petrus 2:9? Ya voy cortando. Ja, Sí. Ok, me tiene. usted bien rápida, hermana. Danke a Dios. Amén. 1 Esta Pedro. avisa, mas vosotros un raza escogí, un sangue, un sacerdocio real, una nación santo, un pueblo peculiar, para vosotros por proclamar alabanza nandi esun, que llama vosotros for de oscuridad, na su luz maravilloso. Amén. Amén. Entonces, ¿qué pueblo somos nosotros? ¿Cualquier pueblo? Dus wat voor volk zijn wij? Zomaar een volk? Peculiar. Peculiar, especial.
een uitzonderlijke volk, een speciale volk. Entonces, por eso nuestros pensamientos, Dus daarom moeten onze gedachten palabras en onze woorden y acciones en handelingen tienen que estar en línea con los principios de Dios moeten in lijn staan met de principes van God. para que nos podamos preparar para encontrarnos con el Señor Jesús. Om ons te kunnen voorbereiden op de ontmoeting met de Heer. Porque Dios es santo. Want de Heer is heilig. Entonces nosotros también tenemos que ser santos. Zo moeten wij dus dat ook zijn. Si no, no podemos encontrarnos con el Señor Jesús. Anders kunnen we de Heer niet ontmoeten. La venida del Señor es un evento esperado por muchos de nosotros. De wederkomst van de Heer is een event dat door velen verwacht wordt. ¿No es así? Is ¿Cuántos de así, nosotros quieren ya que el Señor Jesús regrese? Hoeveel van ons willen dat Jezus Christus komt? O no, Señor Jesús, espera que todavía tengo algunas cosas que arreglar. Of zeggen van, oh nee Heer, wacht nog even, ik heb nog een paar dingen te regelen. No. Nee, ja? Tenemos que mantener la esperanza y la fe que el Señor Jesús va a volver pronto. We moeten de hoop en het geloof behouden dat de Heer spoedig zal komen. Animarlos los unos a los otros. We moeten elkaar aanmoedigen Fortalecernos en la fe en ook versterken in het geloof. y ayudar a llevar el mensaje. En elkaar helpen om de boodschap te brengen. Porque si, hermanitos, nosotros no lo hacemos, Want broeders en zusters, als wij het niet doen, el Señor Jesús va a usar las piedras. zal de Heer de stenen gebruiken. Porque como dije, Él sí quiere venir rápido. Want zoals ik heb gezegd, hij wil spoedig komen, Pero nosotros somos los que estamos tardando la venida. maar wij houden het tegen, waardoor hij vertraagd Pero wordt. como estamos viendo los eventos, Maar zoals we zien wat er gebeurt allemaal, esté usted listo o no, esté yo o no lista, Él va a venir. bent u wel of niet voorbereid, de Heer zal komen. Quería leer unas palabras, perdón, no pude presentar esto por el tiempo. Ay, perdón. No, sí, leemos esto. We ¿Qué zullen nos dit samen dijo, lezen. ¿Qué dijo Pablo? Wat heeft Paulus gezegd? En 2 Timoteo 4, 7 al 8. In 2 Timotheus 4, 7, 8. Y ojalá que esto sea también algo de nosotros. En ik hoop dat het ook iets mag zijn voor ons. He peleado la buena batalla, he acabado la carrera, he guardado la fe. Por lo demás, me está guardada la corona de justicia, la cual me dará el Señor juez justo en aquel día. Y no solo a mí, sino también a todos los que aman su venida. Ik heb de goede strijd gestreden, ik heb de wedstrijd uitgelopen, ik heb het geloof vastgehouden. Mijn beloning ligt voor mij klaar. Op de grote dag zal de Heer, de rechtvaardige rechter, mij die beloning geven. En niet alleen aan mij, maar ook aan alle anderen, mensen die vol verwachting hebben uitgekeken naar zijn komst. La segunda venida de Cristo es la bienaventurada esperanza de la iglesia. De wederkomst, de tweede wederkomst van de Heer is de De goede, bienaventurado, pastor. Bendicional. Ja, gezegende de gezegende hoop van alle mensen. Gracias, hermana. La venida del Salvador va a ser literal, De wederkomst van de Heer zal letterlijk zijn, personal, persoonlijk. visible We zullen het zien. y de alcance mundial. En de hele wereld zal het zien. Cuando el Señor Jesús regrese, Wanneer de Heer terugkomt, los justos muertos resucitarán. de rechtvaardige doden zullen opstaan. Y juntos con los justos que están vivos, En samen met de rechtvaardigen die leven, serán glorificados y llevados al cielo. ze zullen verheerlijkt worden en naar de hemel meegebracht worden. Pero lamentablemente los impíos morirán. Maar helaas, de heidenen zullen doodgaan. El hecho de que la mayor parte de las profecías Het feit dat een groot deel van de profetieën esté alcanzando su pleno cumplimiento, de voltooiing aan het volbracht is, bijna. unido a las actuales condiciones del mundo, Samen met de actuele staat van de wereld, nos indica que la venida de Cristo está más cerca. laat ons zien dat de wederkomst van de Heer nabij is. El momento
cuándo va a ocurrir este acontecimiento no nos ha sido revelado, Wanneer dit zal gebeuren, wanneer de Heer terug zal komen, is ons niet geopenbaard. pero quiero exhortar los hermanos Maar ik wil jullie allen aanmoedigen, broeders, a que todos nos preparemos. dat we allen ons mogen voorbereiden. Tenemos que estar preparados, hermanitos, We moeten voorbereid zijn. porque ahora sí el Señor Jesús está más cerca que nunca. Want nu zeer zeker is de Heer nabij. Zijn komst is nabij. Y si ahorita no nos despertamos, hermanos, En als we nu niet wakker worden, entonces estamos Perdido. lamentablemente perdidos. en als we niet wakker worden, dan zijn we helaas verloren. Que Dios nos bendiga, Mogen de Heer ons zegenen, que fortalezca nuestra fe. dat Hij ons geloof mag versterken. No olvidemos lo que aprendimos del antepasado. Laten we niet vergeten wat we hebben geleerd van onze voorouders, Los pioneros, de pioniers. todos los que sufrieron, dieron su vida por este mensaje de los tres ángeles. Allen die hebben geleden om deze boodschap, de 3 engelen boodschap, te verkondigen. El sacrificio que ellos hicieron para que hoy podamos tener la palabra de Dios en nuestro idioma. De strijd of El sacrificio que hicieron para tener nuestra Biblia en nuestro idioma. oh ja, de moed die ze hebben gestopt omdat wij vandaag de Bijbel in onze taal hebben. Pero más importante el sacrificio que el Señor Jesús hizo por cada uno de nosotros. Maar Amen. nog zeer belangrijker, wat de Oké. Heer Jezus Christus voor ons heeft gedaan. Que Él vino, dejó toda su gloria, todo, Dat Hij is gekomen en dat Hij zijn glorie en zijn alles heeft achtergelaten. para vivir aquí entre nosotros Om hier tussen ons te leven y morir por mí y por usted. en dood te gaan voor jou en voor mij. Salvación es gratis. De redding is gratis. Lo único que debemos hacer, Het enige wat we moeten doen, aceptar al Señor Jesús como nuestro Salvador de Heer Jezus accepteren als onze redder y seguirlo. en Hem volgen. Que Dios me los bendiga, hermanos. Mogen de Heer ons zegenen, broeders en Vamos a tener zusters. una palabra de oración para cerrar. We zullen in gebed gaan om af te sluiten. Padre Celestial, Hemelse Vader, gracias por esta bendita esperanza. dank u wel voor deze heilige hoop. Nos da alegría saber que pronto volverás. We worden verblijd om te weten dat u spoedig komt. Prepáranos Bereid ons voor para encontrarnos con usted, om u tegemoet te komen. pero ayúdanos también a preparar a otros. Maar help ons ook om anderen voor te bereiden. Ayúdanos a ser una nación santa como usted quiere. Help ons om een heilige stad te zijn zoals u wilt. Perdona toda iniquidad, todo pecado de nosotros, Señor. Vergeef ons al onze zonden en al onze tekortkomingen. Bautízanos con tu Santo Espíritu Doop ons met uw heilige geest, para que podamos ser criaturas nuevas. zodat we nieuwe schepsel kunnen zijn. Bendice aquí a tu pueblo, Señor. Zegen uw volk, Vader. Únanos, Breng eenheid. fortalezcanos Versterk ons. y ayúdanos a salir a llevar el mensaje de los tres ángeles. En help ons om de 3 engelen boodschap te verkondigen daarbuiten. Gracias, Señor. Dank u wel, Vader. En el nombre del Señor te lo pedimos. In de naam van de Jezus Christus vragen we. Amén. Amen. Amen. What the message that was. Ja. And indeed, the Lord is soon to come in the clouds of heaven. And we need to prepare ourselves in having victory over sin and being clothed in Jesus' righteousness. We thank Sister Alba and Sister Elena for the translation for the message. Yeah? At this time, we will have